No yog lub qub zog Kham ub na, kuv yug nyob kiag nram lub tsev ntsuab ntsuab nram no ntag na. No yog lub qub zog twb nyob tab sis mas nim no cov neeg rov qab ua kev tuaj ua teb tas lawm. Lub roob pem tim no yog roob Phaj Mib, roob Phaj Mib thiab los mus rau sab no sab ces pem Nyab Laj. Cov roob tim no ces yog Nyab Laj xwb. No rau pem nrad yog Nyab Laj. Kho siab kawg. Yog leej twg tau nyob lub qub zog Hib Kham, Hib Kham, Hib Kham no dhau mus ces saib pom yuav tsum paub xwb. Txij kev tuaj ua teb. Peb kwv ntoo tsis pab tim, pab nrad nce toj los tom no na, thaij nej sawv daws saib na, hnub no mas hnyav heev na, thaum twg tuaj coob heev. Tag nrho pab no mus lawm, tau kwv ntoo na. Saib, peb yog no khoob khuab daim ntoo no seb ua cas. Peb yog khoob khuab daim ntoo no seb yuav ua cas thiaj mus txog pem kev lawm. Kwv los kuv yuav thaij nej. Peb yog no mas rau leej nkaus. Tiag tiag. Koj sib kwv tsuag ne, kuv yuav thaij ne. Sab rau lauj, nkawd pem sab dhau, cov ua ntej pem hnyav hnyav os. So cov txag av, tib pwm no siv so. Neb sim nej sim hais, nej puas yuav ntoo ntxiv na? Nej tsis yuav los? Nej puas yuav ntoo ntxiv na? Kuv mas kuv tsis nyoo li na, kuv tsis ua kom tau li na kuv. Nej tsis yuav yog nej yom? Pab no khi ntoo, sib faib video. Ua tsis noj. Hnub no peb tuaj kwv ntoo na, kwv tus nam thiab ces tuaj xaiv cov ntoo, peb npaum nkaus no, npaum no na. Tab tom los sau noj su yuav rau mov. Ob cem cem os, ib ntsis twb tau dib dawb haus. Tua tau, yuav mus tua tau ib tug mab loj kawg los rau peb noj na, kuv coj nej mus saib na. Muaj plawv raum tib si. Plawv muaj ib tug ncu hauv no, muaj ib tug ci na, mas coj nej mus saib cov nkauj ci na. Ob tug aub ci. Tam sim no mas ntxim qab tiag tiag li na. Tsis muaj hnab ntim li. Tsis muaj. Yog li ces suam tso koj xwb. Tas yuav yuav hlwb tej tom teb no xwb. Twb tseg tab sis nyob hauv no kuv xav ces koj muab xyaw ne. Nyob tom tej teb no thiaj noj hlwb. Tam sim no ntoo sab kawg tab sis mas noj zoo tiag. Noj dev ci, noj aub tuag. Tsis muaj poj niam luag haus cas luag ncaws luag haus luag. Qab tiag, qab tiag no. Yog muaj xam phaj koj me los koj noj koj aub puas ntsim? Koj no nce, kwv tij cov ntoo loj hnab tas thiab hnab tuab, kwv hnub no sab tiag li. Pab yawg, nej kwv ntoo puas sab ne? Puas sab? Sab tsis sab los kawg no plab ces me kiag li xwb. Kuv saib tias yeej nqa tshav liab tod ntses yog ntxim sab rau ne. Peb kwv ob daim hauv, peb kwv ob daim hauv los ces ib tooj kub lawv thiab tiam noj ntawd, lawv khem ob daim no kom tau kev tsheb tuaj mus na. Ib pliag tsheb tuaj mus kom ntawd ces kuv tshem no xwb. Cov ntawd ntau, cov no ces nws nyob nws no xwb, seb puas laib tshem ob daim no tom ntej tod ib pliag. Yuav ob daim no thiab ces tshem cov no kom tau.